seal ju risk. Ma ei oska ütleda, kas see oli hea või halb, aga igal juhul keegi ei teadnud, kus sa oled. Jutt käib mustast matkamisest. Ehk 80-ndatel Tartu Ülikooli bioloogia ja geograafia teaduskonna tudengite seas levinud matkamisviisist, kus seltskond huvilisi sõitis kaugele Siberisse, et seal külmakraadide ja lumekiuste 2 nädalat matkata. Mustaks nimetati matkamist seepärast, et ühelegi instantsile teada ei antud, kuhu täpselt minnakse ning kui kauaks minnakse. Ma ei tea palju nende 80-ndatel üldse inimesi nagu hukkus nende matkamiste käigus, aga neid oli. Ma ise olen jäänud oma kursuse vendedega laviini Armeenias. On juhtunud õnnetus mu ühe teise kursuse vennagrupis hoopis suvisel ajal jõge ületades, kus üks arstitüdruk sai surma. Eero mäletab ühte juhtumit, kus matkaja hukkus ning tema kaaslased oleksid äärepealt nälga surnud. Inimene sai surma ja selle kaaslased tahtsid ta laiba ära transportida. Mindi abi järgi, eks ole, sealt seda ei saadud, eks ole. Ja siis tuldi uuesti nagu laiba järgi ja selle käigus siis tõesti kõik varud said otsa ja siis veeti kuidagi seda, püüti seda kaaslast nagu sealt alla tuua ja mis lõppes sellega, et targad inimesed, teadlased Tartu Ülikoolist, nagu nad olid ikka, me mindegi said aru, et ka täisnahast saapas on teatav hulk kaloreid. Ega me ei saa öelda siis, et tollajal, et see surm oleks ka selline mingi massiline värk olnud, et siis poleks ka käidud. See majanduslikult ei tähendanud mitte midagi. Need piletid olid tõesti naeruväärselt odavad, et kui ülikoolis hästi õppisid, siis sa said stipendiumi, mille suurus oli 70 rubla. Aga lennuki pilet Siberis tudengile maksis mingi 12 rubla. Sõitsid kuskile kohale, sealt mingisuguste kohalike veoautodega tõmbasid kuskile mägedesse ja siis hakkasid minema. Ja sul oli kaart. Ja see kaart nagu tänapäevases mõttes ei ole kaart, eks ole. Aga selle kaardi peal oli siis põhiline, tegelikult oli see lihtsalt mäeahelike skeem. Et kui sa eksisid, mingi kompass oli ka, eks ole, kui sa eksisid ja läksid nagu vale haru pealt sisse, on ju, siis sa võisid matkata 2 nädalat täiesti valesti, sest kõik need jõe pöördid ja võisid klappida, aga sa võisid olla täiesti vales kohas. Toonastest matkamistest on Eerol säilinud amatöörfilmid ning matkapäevikud. Kirjutati igal õhtul ahjuvalves olles on ja kirjutas keegi nagu päevasündmused üles, mis siis tavaliselt pärast trükiti trükimasinad ära ja jagati üksteisega laiali. Nii matkapäevikutest kui ka amatöörkaadritest said nüüd 25 aastat hiljem olulised allikad, kui Eero hakkas ette valmistama filmi Must alpinist. Ootake! See on lugu, mis põhineb ühel matkal, kus üks matkajatest ootamatult kaduma jäi. Sündmused, mis sealt edasi hakkasid rulluma, on Eerot 25 aastat kummitanud ja ta on alati teadnud, et ühel päeval teeb ta juhtunust filmi. Filmis mängib Eerot näitleja Priit Pius. See mägedes liikumine on niivõrd raskendatud ja see on eestlasele või vähemasti minule küll väga, kuidas ma ütlen, me ei ole harjunud sellise pinnase või sellise maastikuga, et see võtab lihtsalt niivõrd läbi, kui sa lähed 100 meetrit, eks ole, kuskil sellises päris suure 45 kaldal täisvarustuses liigud üles ja sa liigudki sinna üles ära ja mul on selline tunne, et ma rohkem päeval ei jõuakski teha. Esimesel talvematkal, kui ma käisin, olin ma 20 aastane ja olin küll äsja sõjavest tulnud ja ma ei kujutanud, oli väga raske regioon ja ma ikkagi kujutanud ette, mida see tähendab, eks ole. Et ma ei ole eriti suur inimene ja ma kaotsin ikkagi üle 10 kilo kogu selle käigus ja isegi paar korda ikkagi seal käisin metsa vahel nutmas ka. Lihtsalt liiga raske oli, et nut tuli peale, et kuidas ma kurat hakkama ei saana.
ühel võttepäeval tajusime seda päris hästi. Sellised pikad vanad vene suusad, eks ole, niisugused laiad. Liikusime mäest üles ja siis oligi niimoodi, et noh, jalad varustuseks on kõik enasti lume peal, aga siis kui see suusakepp külje pealt sisse läheb, noh, siis see läks põhimõtteliselt läkski pidemini niimoodi välja ära. Et... Filmi üheks prototüübiks on praegune keskkonnaminister Marko Pomerants, kes matkapäevikutes on tähendatud ülesse hüüdnimega Pomo. Minister Marko Pomerants, kes on üle elanud ühel niisugusel talvematkal, konkreetselt just selles materjalis, mis praegu ekraanil jookseb, tõsise haigeks jäämise. Tegelikult oli meid isegi kaks, ka minu kursuse vend Siim. See oli midagi sellist palavikulaadset, selline külmetus, nõrkus. Aga kui sa juba seal oled inimestest ära lõigatud, et ega sul mingit varianti ei ole. Et me lihtsalt ühe päeva lamasimegi reaalselt telgis ja siis me hakkasime järgmisel päeval minema nii, et mu kotti tehti ja ma arvan Siimo kotti ka veidikene kergemaks ja pidasime kõik selle tretti vastu. Varustusest, millega toona Siberis matkati, võiks kirjutada oma ette raamatu. Riided õmmeldi sõjaväe lennuväljadelt ära varastatud langevarjudest. Maksti mingisugusele kureti praporsikule või 5 rubla või midagi sellist ja saadi need suured langevarjud. Sellest tehti telk, eks ole, mis on oluliselt kergem kui see present telk. Ta võtab oluliselt halvemini lund külge, jääd külge, kõik väga hästi. Naised tegid sellest ühesõnaga telgi, naised tegid sellest sule jopet. Põdrangu sofoosis on siis Tammsulu küljal sääsel olid hanelad. Mina Tammsulu poiss, mina tõin sealt siis mingisuguse 2 või 3 kartulikotitäit sulgi. Seal vilvis üks või punane sulejope, see on nii-öelda meie vabrikust. Teame kirjandusest ja vanavanemate jutustustest, et Siberis on pidevalt hingematvalt külm. See on väga stereotüüpne ettekujutus, et Siberis on päeval tohutult külm. No see ei ole nii, eks ole. Et seal on kõrgrõhkkonnad, mis tähendab, et hommikul paistab päike. Külmad momentid teksid ikka õhtuti, öösiti ja varahommikuti, eks ole, no, kus võis tõesti temperatuur siis üle 30 graadi alla kukkuda. Ööbiti telkides, kuid arvestama pidi sellega, et enne kui päris pimedaks läks, pidi jõudma ümbruskonna metsast telgi ahju kütmiseks piisavalt puid koguda. Muidugi võis juhtuda see, et sa jõudnud sinna neetud metsa ja vaata siis vaata see ööbimine on kõige jälgim asi, mis maailmas üldse olla saab. Magada umbes 30 graadises külmas kütmata telgis. Me magasimegi kolhoosides koos. Kolhoos tähendas jälle seda, et 2 magamiskotti pandi lukkudega magamiskotti omavahel kokku, nii et kolmekesti sai sinna sisse minna ja sellistes oludes ei ole seal miskit, 3 meest ronivad ühte magamiskotti. Et... Sulle koguneb kuredi põlve õndlatesse mingi higi, sa oled seal magamiskottide ja puhide all, eks ole. Telk läheb seeste härma, eks ole, see kõik kristalliseerub sinna ära, see inge aur on ja see hakkab sulle näkku sadama, tähendab, et mingit lund tuleb, eks. Sul on igast poolt, pressib ikkagi külm peale, eks ole, sa pead kuidagi hingama. See on kõige rõvedam asi, mida ma absoluutselt üldse tean. Kui ühtki hingelist rääkimata kauplusest pole lähima 1000 kilomeetri raadiuses, siis pidi kogu musta matka toidumoona ise kaasa võtma. Makaronid, tatar, riis, kuivikud, konservid, lihakonservid, suitsuvorst, juust, halva, kommid. Kui Eesti inimene suitsuvorsti, ma ei tea, sinki ja mingi selliseid asju niimoodi igapäevaselt katsuda ei saanud, siis meil ma ei naljata. Oli sadade kilode kaupa sinki, vorsti ja muud kraami. Kui oli seal vaja füsioloogilise vajadusi rahuldada, ehk siis pissida ja kakada, eks ole. Et see ei olnud lihtne, vaat see oli keeruline, sellepärast, et nii palju kihte riideid seljas, eks ole, see maha võtta, eks ole, ja kuskile üldse minna, et sind ei nähta, eks ole. Sest no, kui sa oled sellises piirkonnas, kui suusa pealt maha astud ja kukud siis ühesõnaga siiamaani sisse, siis see kõik on väga keeruline, siis tuleb kaevata mingisugune auk, eks ole. Naised ei tahtnud, et me mehed seda kõike näeksid, eks ole.
kes see pesi hambaid? Kas inimesed on täiesti ära unustanud, et inimene on looduslik olend ja tal on ise puhastumisvõime? Ehk siis, kui sa niimoodi harmoonias paned, eks ole, esiteks on füüsilise pingutusega, juba on sul hambad puhtad ühe sekundiga. Organism hakkab ennast ise puhastama. Et tuju matkal üleval hoida, võeti Eestist kaasa ka veidi napsu. Piiritust ja mõnikord ka eetrit, eks ole. Piiritust sai väga lihtsalt. Seda sai varastada, et lugupeetud Tartu Ülikooli bioloogia, geograafia ja teaduskonna õppejõud. 80-ndatel me meeletult varastasime teie tagant piiritust. Aga ma arvan, et see oli avalik saladus. Sest piiritused seisid laborites niisugustes, ikka tõeliselt suurtes niisugustes klaaspurkides. Ja kui sa sealt niimoodi vaikselt niimoodi ära surtsutasid, eks ole, siis seda ei pruukinud näha olla. Teda kasutati rohkem nagu krokina, ehk segati teesse, eks ole, ja ennem magama minekut, et äkki on nagu niisugune väikene lõõgastuse moment, aga üldiselt ei saanud ju ennast matkal siiski täis juua, sellepärast, et see ei olnud ju mõistlik, sest pohmelliga ei saa ju matkatud. Kuigi, eks ole, kui oli seal mingi meeleheitlikumaid situatsioone mõnel härrasel, siis juhtus ka nii, et ei joodi ennast täis, eks ole. Et me olen ise metsast ära korjanud niisuguse tüübi, kes psühholoogiliselt kokku kukkus ja ennast meelega maha jättis ja hakkas siis piiritus ära jõi ja jumala maani täis jäi ja siis hakkas ette kujutama, et kõik on ta maha jätnud, aga kuigi ta lihtsalt liikus aeglasemalt ja kuni siis talle järgi mindi, eks ole. Et ta oli juba nõus endast loobuma. Seda filmi olema tahtnud teha. No sellel on ju mingisugune põhjus. Ja ei ole niisugust, et ma tahaksin ka järgmist mängufilmi teha või veel ülejärgmist. No ei ole sellist põletavat soovi. Jätke võtma tõelja poole!